Республика хыпарӗсемпе Чӑваш Ен наци телевиденийӗ паллаштарать. Студире Олеся Русакова, сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Шупашкар хулин пуҫлӑхӗ паллӑ. Тӗп хула ертӳҫи пулма Евгений Кадышев профессора суйларӗҫ. Тухтӑрсене биочип пулӑшать. Чӑваш Енре шыҫӑ чирне палӑртмалли ҫӗнӗ меслет хута янӑ. Кӗр кӗрлерӗ кӗр сӑри. Шупашкар районӗнче мӑн асаттесен пилӗпе пурӑнаҫҫӗ. Республикӑра 45 пине яхӑн вак тата вӑтам предприяти шута илнӗ. Пуҫаруллӑ предпринимательсем экономикӑна самай пысӑк тӳпе хываҫҫӗ. Усламҫӑсем тухӑҫлӑ ӗҫленӗрен регионӑн экономика сӑн-сӑпачӗ илӗртӳллӗ курӑнать. Пӗчӗк тата вӑтам бизнес ҫавӑн пекех налук никӗсне те аванах ҫирӗплетет. Влаҫпа бизнес хушшинче ҫыхӑну еплерех йӗркеленнӗ? Чӑваш Енри усламҫӑсен мӗнле йывӑрлӑхсем пур? Ку тата ытти ыйту тавра республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев предпринимательсемпе тӗл пулса калаҫрӗ. Бизнеса кӳленнӗ предпринимательсене аталанма патшалӑх витӗмлӗ пулӑшу панине палӑртса хӑвармалла. Михаил Игнатьев республика хыснинчен пӗчӗк тата вӑтам предпринимательлӗхе аталантарма 2016-2017 ҫулсенче субсиди мелӗпе 425 миллион тенкӗ уйӑрнине каларӗ. Патшалӑх программипе килӗшӳллӗн усламҫӑсене малашне ҫӑмӑллӑхсемпе пулӑшӗҫ. Нумаях пулмасть йӗркеленнӗ ял картишӗ пӗрлешӗве те пысӑк тимлӗх уйӑрӗҫ. Предпринимательсем лавккасен пӗрлӗхне уҫма палӑртаҫҫӗ. Унта Чӑваш Енре хатӗрленӗ апат-ҫимӗҫе ҫеҫ сутӗҫ. Республикӑра инвестици проекчӗсем те ӑнӑҫлӑ пурнӑҫланаҫҫӗ. Анчах та чӑрмавсӑр мар. Усламҫӑсене ытларах чухне ҫӗр ыйтӑвӗ тавлаштарать. Хӑш чухне ҫӗр лаптӑкне аукциона тӑратаҫҫӗ, унта вара тепӗр предпринимателӗн пурлӑхӗ вырнаҫни тӗл пулать. Налукҫӑсемпе татса парайман ыйтусем те чылай. Усламҫӑсем банкра счет уҫнӑ чухне кӑлтӑксем сиксе тухнине палӑртаҫҫӗ. Ҫакӑн пек тӗлпулусен вӑхӑтӗнче пур ыйтӑва та ҫийӗнчех татса пама май ҫук паллах. Анчах вӑл предпринимательсен ӗҫ-хӗлне тимлӗрех пӑхса хаклама май парать. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дмитрий Ковалев, Андрей Шоклев. Шупашкарти чылай ачапа ашшӗ-амӑшӗн тухтӑр патне кӗме текех вӑрӑм черетре тӑма тивмӗ. Тӗп хулари пӗрремӗш тата виҫҫӗмӗш ача-пӑча поликлиникисене пӗрлештернӗ май хула ҫыннисем кирлӗ ҫӑмӑллӑхсене хӑвӑртрах илме пултарӗҫ. Светлана Соколова виҫӗ ача амӑшӗ. Чир-чӗр сиксе тухсан тӳрех пӗрремӗш ача-пӑча поликлиникине педиатр патне ҫул тытать. Анчах кунта пур енӗпе кирлӗ тухтӑрсем ҫителӗксӗр. Урӑх специалистсем кирлӗ пулсан пӗтӗм хула витӗр ҫурҫӗр хӗвеланӑҫӗнчен ҫӗнӗ кӑнтӑр районне ҫул тытма тивет. Черет эрнене тӑсӑлни те пулать. Пӗрлештернӗ больницӑра кирлӗ тухтӑр патне тӳрех ҫитме пулӗ. Сывлӑха тӗрӗслемелли хатӗрсемпе те икӗ район шӑпӑрланӗсем ҫӑмӑллӑнах усӑ курма пултарӗҫ. Реанимацири оборудование тӗслӗхрен вырӑнтан вырӑна чӑрмавсӑрах илсе ҫитерме пулать. Хамӑр участокри педиатр пире ҫав тери килӗшет, яланах хӑвӑрт сипленме пулӑшать. Тӗрӗс эмелсем ҫырса парать. Ытти тухтӑрсем патне те йышӑну хучӗ илсе кайнӑ. Ытлашши нумай кӗтмен. Икӗ сыватмӑша пӗрлештернӗ май халӑха тата та хӑвӑртрах йышӑнасса шанатӑп. Сыватмӑшсене пӗрлештернӗ май пӗрремӗш поликлиникӑра администраци ӗҫченӗсене чакарӗҫ. Вӗсен пӳлӗмӗсенче вара хушма тухтӑрсем ӗҫлеме пултарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Татьяна Трофимова, Рена Гавилян. Кун пекки халиччен пулман. Раҫҫей ӑсчахӗсем шыҫӑ чирне палӑртмалли ятарлӑ биочип шухӑшласа кӑларнӑ. Халь унпа Чӑваш Енре усӑ кураҫҫӗ. Вӑл мӗнле ӗҫленине пӗлме эпир онкологи диспансерне ҫитсе килтӗмӗр. Шупашкарти онкологи диспансерӗнчи лабораторисене кунта тӑрӑшакансемсӗр пуҫне никама та кӗртмеҫҫӗ. Паян наци телевиденийӗн пултарулӑх ушкӑнӗ пулса курчӗ. Биочип 15 ячейкӑран тӑракан пысӑках мар контейнер. Ун ҫине хими реакцине кӗрекен ятарлӑ шӗвек вырнаҫтарнӑ. Онкологи чирӗ пулсан биочипри ячейкӑсем ҫийӗнчех тӗсне улӑштараҫҫӗ. Микроскоп витӗр ку ҫапларах курӑнать. Сиенленнӗ клеткӑсем тӳрех куҫ умне тухса тӑраҫҫӗ. Ҫӗнӗ технологи вӑхӑта та, укҫана та перекетлеме май парать. Ҫав вӑхӑтрах тухтӑрсен ӗҫне те самай ҫӑмӑллатать. Манӑн алӑра биочип. Эпир ӑна шутласа кӑларасса питӗ шаннӑ, кӗтнӗ. Вӑл пирӗн ӗҫе самай ҫӑмӑллатать. Енчен те малтан шыҫӑ чирне палӑртма тӑватӑ сехет кирлӗ пулнӑ пулсан, халӗ пире 40-50 минут кирлӗ. Онкологи тытӑмӗнче тӑрӑшакансен пӗртен-пӗр тӗллев – усал шыҫӑ чирӗсенчен сыхласси тата этем пурнӑҫне ҫӑлса хӑварасси. Ҫӗнӗ технологисемпе усӑ курни вара онкологи чирӗсене малтанхи тапхӑртах тупса палӑртассине самай ӳстерет. Биочипа Чулхулари тухтӑрсем шухӑшласа кӑларнӑ. Тӗнчере кун пекки халиччен пулман. Хальлӗхе биочиппа ҫӗршывӑн тӑватӑ регионӗнче тест мелӗпе усӑ кураҫҫӗ, вӑл шутра Чӑваш Енре те. Пӗтӗмлетӳсем ӑнӑҫлӑ пулсан ҫитес ҫул пӗтӗм ҫӗршывӗпех ӑна ӗҫе кӗртӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Александр Петров. Сӑмахпа ҫынна вилӗмрен ҫӑлма та, пусса чӑмтарма та пулать теҫҫӗ. Массӑллӑ хыпар хатӗрӗсенче ӗҫлекенсем кӑткӑс лару-тӑру ҫинчен каласа кӑтартнӑ чухне уйрӑмах тимлӗ те яваплӑ пулмалла. Ку тӗлӗшпе журналистсен тӑтӑшах вӗренсе тӑма тивет. Ҫак кунсенче республикӑри массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче ӗҫлекенсем валли ятарлӑ курс йӗркелерӗҫ. Унта манӑн ӗҫтеш Дина Кустова корреспондент пулса курчӗ. Журналист вӑл психолог та, вӗрентекен те, философ та. Ун тавракурӑмӗ анлӑ пулмалла, часах ҫынсемпе пӗр чӗлхе тупма пӗлмелле, йывӑр ларуран хӑвӑрт тухма пултармалла. Вӗренӳре тӗпрен илсен терроризмпа тата экстремизмпа ҫыхӑннӑ пулӑмсене еплерех тӗрӗс ҫутатмаллине каларӗҫ. Террористсен тӗп тӗллевӗ ҫынсене вӗлересси мар, халӑх хушшинче пӑлхану сарасси, теҫҫӗ психологсем. Журналистсен вара халӑх патне тӗрӗс хыпара вӑхӑтра ҫитермелле, чӗн ыйтӑвӗсене виҫеллӗ ҫутатмалла, тӗрлӗ наци ҫыннисен хутшӑнӑвне лайӑх пӗлмелле. Телевиденипе радио, пичет хатӗрӗсенче ӗҫлекенсен интернет уҫлӑхӗнче те терроризмпа экстремизм саракан материалсене те уйӑрса илме пӗлмелле. Тепӗр чух васкарах та ӗҫлетпӗр пуль, телевиденире те, радиора та, хаҫат-журналта та васкавлӑ номере ҫырмалли япаласем пулаҫ. Кирек мӗнле васкаланӑ чухне те ҫапах та асӑрханса пуҫ тавра ҫичӗ хутчен шухӑшласа илнӗ хыҫҫӑн кӑна усӑ курмалла сӑмахпа. Ҫавна паян тепӗр хут аса илтерчӗҫ пире экспертсем. Паянтан Шупашкар пуҫлӑхӗн пуканӗ пушӑ мар. Иртнӗ эрнере тӗп хула депутачӗсем вӑрттӑн сасӑласа Шупашкар хулин ертӳҫи пулма Евгений Кадышева суйлама сӗннӗ. Вӑл Илья Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗн проректорӗнче тӑрӑшать. Шупашкар депутачӗсен пухӑвӗ паян черетсӗр ларӑва пухӑнса ҫак ыйтӑва татса пачӗ. Шупашкар уставӗ тӑрӑх хула пуҫлӑхӗ депутатсен канашне те ертсе пырать. Ӗҫтешӗсем Евгений Кадышев ҫак тивӗҫсене ҫӳллӗ шайра пурнӑҫлама пултарасса шанчӗҫ. Пурте тенӗ пекех уншӑн сасӑларӗҫ. Ҫӗнӗ пуҫлӑх хӑйӗн ӗҫӗ-хӗлне Шупашкарти Чапаев ячӗллӗ заводра электромонтерта пуҫланӑ. Евгений Кадышев экономика ӑслӑлӑхӗсен докторӗ, профессор, 100 ытла наука ӗҫӗн авторӗ. Хула депутачӗсен канашӗнче вӑл экономикӑпа инвестици комитетне ертсе пынӑ. 2020 Ҫӑлав службин пӗрлехи номерӗ 112 тытӑм Шупашкарта кӑҫалах туллин ӗҫлесе кайӗ. Ҫак тӗллеве пурнӑҫлама иртнӗ ҫул Раҫҫей бюджетӗнчен 20 миллиона яхӑн укҫа уйӑрнӑ. Ӑна программӑпа техника комплексне хатӗрсемпе тивӗҫтерме янӑ. Палӑртнӑ ӗҫсем еплерех пынине Раҫҫейӗн гражданла хӳтӗлев тата чрезвычайлӑ лару-тӑру енӗпе ӗҫлекен министрӑн ҫумӗ Александр Чуприян хӑй куҫӗпе курса хакларӗ. Ыр кун пултӑр, 112 сире чӑрмантарать. Мӗнле это связь? Илтетӗр мана? Питӗ лайӑх. Ага. Шӑнкӑравсене тишкермелли центрта аслӑ операторта тӑрӑшакан Сергей Петуховӑн кашни ӗҫ кунӗ ҫак сӑмахсенчен пуҫланать. Телефон сасси янӑрасах тӑнине хӑнӑхнӑ вӑл. Унччен пушар хуралӗнче диспетчер пайӗнче ӗҫленӗ. Хальлӗхе кунта икӗ оператор. Пурӗ вара шӑнкӑравсене йышӑнма пултаракан 17 ҫын валли ӗҫ вырӑнӗ йӗркеленӗ. Ҫав шутран иккӗшӗ техника тата психологи ыйтӑвӗсене тимлӗҫ. Набирать тумалла мар 01, 02, 03. А эпир кунта сразу вызов поступать тусан карточкӑсене сразу обрабатывать тӑватпӑр та и мӗнле служба сразу ҫанта яратпӑр. 20 секунд хушшинче пирӗн это звонок килмелле. Если пирӗн патне эпир ӗлкӗрейместпӗр пулсан иккен, Вара вӑл ЕДДС ҫине каять, пирӗн резервный уже ҫанта каять. Так что пурне те йышӑнма пултараймастпӑр, например. Акӑ пушар пырать, сразу пурте он звонить тума пуҫлаҫҫӗ вара. ЕДДС 074 йышӑнать вӑл. Тата пирӗн резервный тата пур, резервный еще тоже пур. Вот эпир йышӑнмасан ҫанталӑк каять вӑл Цивицки ҫине. Ҫӗршывра 112 пӗрлехи номере туса хурас шухӑш тахҫанах ҫуралнӑ. Паянхи куна илсен пулӑшу ыйтмалли тытӑма Раҫҫейри 13 регионта йӗркелесе яма ӗлкӗрнӗ. Шӑнкӑравсем йышӑнакан уйрӑм ертӳҫи Сергей Васильев каланӑ тӑрӑх, диспетчерсене икӗ уйӑх хатӗрленӗ. Вӗсен вырӑсла кӑна мар, чӑвашла та, ют чӗлхене те пӗлмелле. Кунта персонал пирӗн профессиональная подготовка вӗренсе тухнӑ учебный центра ГКЧСра. Кунта кайран стажировка иртсе татӑлнӑ. И вӗсем пӗтӗм ҫынсем ӗҫленӗ малалла дежурнӑй службӑра либо МЧСра, либо МВДра. Раҫҫейӗн гражданла хӳтӗлев тата чрезвычайлӑ лару-тӑру енӗпе ӗҫлекен министрӑн ҫумӗ Александр Чуприян шӑнкӑравсене тишкермелли центрӑн ӗҫӗ-хӗлӗпе кӑмӑллӑ пулчӗ. Ҫӗнӗ тытӑма хута яни республикӑра пурӑнакансемшӗн пысӑк пӗлтерӗшлӗ пулнине палӑртрӗ. Инкек-синкек сиксе тухсан халиччен ҫынсен тӑватӑ номерпе шӑнкӑравлама тивнӗ. Малашне вара 112 номере ҫеҫ астуса юлмалла. Инкеке лекнисене асӑрхасан ҫӑлав службин. Пӗрлехи номерӗпе пӗр тӑхтамасӑр шӑнкӑравламалла. Вӑл тӳлевсӗр. Хушамата, ята, ӑҫта мӗн пулнине каламалла. Ҫӗнӗ тытӑм хута кайни ҫӑлав службисене инкек пулнӑ вырӑна хӑвӑртрах ҫитме пулӑшӗ. Вӗсем вӗренӳре ҫеҫ мар, общество ӗҫӗнче те хастар. Шупашкар хула администраци пуҫарнӑ пултаруллӑ ҫамрӑксен вӗрентӳ проекчӗ малалла пырать. Хальхинче ҫамрӑксене Шупашкарти коопераци техникумӗн вӗрентекенӗ Алла Караева ӗҫ этикечӗ пирки каласа кӑтартрӗ. Калаҫу этикечӗ, ӗҫлӗ ҫыру, харпӑр хӑйне тытмалли йӗрке. Шӑпах ҫак ыйтусене сӳтсе яврӗҫ те наци вулавӑшӗнче пуҫтарӑннӑ яшсемпе хӗрсем. Иккӗмӗш хут кунта пултаруллӑ та хастар, вӗренӳре ӗҫре малта пыракан хӑйсен пурнӑҫне общество ӗҫӗпе ҫыхӑнтарма тӗллев тытнӑ ҫамрӑксем пуҫтарӑнчӗҫ. Инга Егорова вӗрентӳ проектне йӗркелекенсенчен пӗри. Ку ӗҫ мана питӗ килӗшет, тет вӑл. Пирӗн пата тӗрлӗрен те пултаруллӑ ҫынсем килеҫҫӗ, хӑйсен пурнӑҫӗ пирки хӑйсен пӗлӗвӗсене параҫҫӗ ҫак ҫамрӑксене. Пултаруллӑ ҫамрӑксен пушӑ вӑхӑт ҫукпа пӗрех. Кӑнтӑрла вӗренӳре тар тӑкаҫҫӗ пулсан каҫсерен лекцисемпе ӑсталӑх класӗсене пуҫтарӑнаҫҫӗ. Пӗр-пӗринпе тӗл пулса калаҫни, ҫивӗч ыйтусене хускатни, пӗр шухӑшлӑ туссене тупни ҫав тери усӑллӑ. Сӳтсе явмалли вара чылай. Ҫитес эрнекун тӗслӗхрен тӗлпулӑва Патшалӑх Думин депутачӗ Алена Аршинова килсе ҫитмелле. Шупашкарти пултаруллӑ ҫамрӑксен ушкӑнӗ кӑмӑл тӑвакансене кашнинех йышӑнма хатӗр. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Игорь Зверев. Авалтан пыракан йӑла-йӗркепе чӑвашсем ҫураки хыҫҫӑн Акатуй ирттернӗ пулсан, кӗрхи ӗҫсене вӗҫлесен кӗр сӑри паллӑ тунӑ. Шупашкар районӗнчи Вӑрман Ҫӗктер ял тӑрӑхӗнче пурӑнакансем паянхи кун та мӑн асаттесем панӑ пилпе пурӑнаҫҫӗ. Кӗрсӑри чӑвашсен кӗрхи уявӗ. Ҫак кун ҫӗр ӗҫченӗсем ҫӗнӗ тыр-пултан ҫӑкӑр-икерчӗ пӗҫерсе, ҫӗнӗ хӑмларан сӑра вӗретсе тӑванӗсемпе ял-йыша хӑналанӑ. Ҫывӑх ҫынсемпе кӗрекене ларса юрласа, ташласа савӑннӑ. Вӑрман Ҫӗктер ял тӑрӑхӗнче ӗҫчен те пултаруллӑ ҫынсем пурӑнаҫҫӗ. Хӑйсем уякан йӑла-йӗркене ҫамрӑксене вӗрентсе пыраҫҫӗ. Ача-пӑчасене уйрӑмах манӑн асра тыттарас килет. Арусен ҫыхӑнӑвӗ ан татӑлтӑр тесен пирӗн ачасене хамӑр йӑлана вӗрентмелле. Тӑван чӗлхепе калаҫма та, тӑван юрӑ юрлама та, ташлама та. Чемен карти Мускав ҫулӗ хӗрринче вырнаҫнӑ. Техӗмлӗ яшка шӑрши аякранах сисӗнет. Шӑрттан, чашлама, тултармӑш мӗн кӑна тутанса пӑхма май килмерӗ кунта. Кашни ял тӑрӑхӗ хатӗрленӗ сӗтел тулли апат-ҫимӗҫрен явӑнать. Вырӑс терӗм тӗррине, сӑнчӑрхисем ҫуррине, ҫурла-ҫурла пулмарӗ, тырӑ вырса пулмарӗ. Уяв чӑннипех те хытӑ кӗрлерӗ. Кашни ял кӗрекинче хаваслӑ юрӑ-такмак янрарӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсене тӗрлӗ парне парса хавхалантарчӗҫ. Тепӗр тесен, кунтан никам та парнесӗр каймарӗ. Кашниех килне савӑк та тулли кӑмӑлпа таврӑнчӗ. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр.